Tripura hasteni ani thakhuk tai bukhuksong. Corona virus kobolma bai swngchar gwnangwi bororok kirima chalaijak. Achomsa thwimungno chini bwskango nukma hai. Hayung Sakam Motha WHO omono pandemic hwnwi saklai rwkha. Scientist rok o bemarno kasuna biti rutuklai tonglaio. Chini noktharo bo berepjak tongma bai chwng pal khe suriwi bo manlailiya tei sacrament rok bo yachagwi manliya. Hapang tei hasteni naikolphangrok khoroksa tei khoroksa bai kisa hachal khe tongna nangmano twiwi chwngbo sao. Aboni bagwino chwng jotono tabuk jani jani nukhungo sal nwi chisa ongkhoryawi tonglaio. Hapangni a dagimarokno chwng jai jai khe manwi tongna nango. Tini ang norok jotono Kaitorni bwkhak naisigwi bini chubamung sana bagwi kobogo. Lobmung 106 ni kokthai bai chwng surio, O Subraiyung, chini Kaitor, chwngno mwthangjadi, dopharokni bisingni chwngno thumjadi. Hakhe chwng nini mung kwtharno hambai rwui chwngsacha khe lobwi manano. Chwng jotono saimano chini noktharok tabuk berepjakno. Hakhe o jorao phaidi, jani jani nogo kwthar Bible poriwi abono twiwi tei tabuk wngwi tongmani o kirima singsa bemukno twiwi Kaitorni thani kisa jora suriwi tonglai anw. O khajak jora wngkha o virus no tei swngchar gwnangwi hamya sitrarokno surima bisingtwi mechenna bagwi Kaitor chwngno rwmani sep kaisa. Chwng joto nogo tonglaimani o jorao kwthar Bible poriwi surinani jotoni slai lobmung bwchapni kokthai bai surina bagwi ang jotono no kobok jao. Chonghororokni Samung bijapni chapter 12 chwng nugo, poitho khlainairok jani jani nogo tong twtwi yokmungni bagwi suri phuru ang alongo chopjak Pitorni yakni sikol kwrai tongmanino. A uanama singsa samung khlainai kwthang Kaitor, bo no tini chwng bai tongo. Bo simi se o kirima singsa bemuk bai monokjak o hano phiyogwi mannai. Chwng poito khlainairok o khajak jorano yachakna nango, nok bisingo tongwi sakni tei buini sumsokni bagwi ok bukcha tongwi surina nango, prachit khlainai nango. March talni 27th salmario horni 10:30 o chini motha okra Pope Francis ni loge chwngbo o swngcharni bagwi surilaianw. Tei bini yaktwi Kaitorni chongjak hamari bo yachaklai anw. Khajani thakhuk bukhuksong, diyaimani mol pairwrwk tei Easter ni sal kothor sampha rwrwk kha. Phiya taklai o bemuk kotorni bagwi bisi brumni hai chwng kuthumlaiwi chini poithoni tukthuma kwtharrokno palai manglai glak. O berem solowi manya thwi khe haktor haphangni dagimung bai joto nokthar thai thairok lukurok kuthum manya thwi khe berepjak tongnai. Haini bagwi omono twiwi ang kok kaisa thaini saklaina muchungo. Kaisa wngkha khakjak jora rosa jayaksak, diocese ni joto noktharok berepjak tongnai. Tei kaisa wngkha koktisalni barokma kwtharrok, crossni lama tei Easter no kobui hatini kwtharni joto pandarok taklai pai khe palai jak glak. Khajani thakhuk bukhuk song, o berem sokomorjakna twi khe joto nukhungo no phungno tei sarigo srapsa phano surina bagwi ang koijao. Chati muchungwi rosary suriwi soti thamchi swk phano jora swbainai bagwi ang koijao. Muitho narwkdi, surima no wngkha chini chobani seng. Solontor Por sama hai suri san mang tongdi, Rom 12:12. Hati kwtharni pandarokno kuthum laiwi suri manya phano ang logeo tei joto parish priest bai baksa nogo tongtwtwi surima ang koijao. Aboni bagwi surima pandarokni sal tei jora ang saklaina muchungo. First, Khajuri Bwlai Koktisalni panda phungni 8ta o, Sangrong Sal Kwtharni panda sarik 6ta o, Phasal Kwtharni panda dipor 3ta o, Paska Ter Chalsalni panda sarik sanjani 8ta o chengnai tei Easter Koktisalni Barokma Kwthar wngnai phungni 8ta o. Khajani thakhuk bukhuk song, omo wngkha belai jora hamya. Laibumao waisa phano omo hai chacharararo chwng kwlai yakho. Phiya ba Kaitorni kok chwngno khatonma rwo. Lobmung 34 o chwng nugo, borok kaham rok chubamung swnawi kap khe Subraiyung borokni bebak digisikni yakni phiyogo. Hwnkhe phaidi chini tei swngcharni joto bororokni sumsokni bagwi khairokma gwnang Kaitorni thani nakarma sanlaiano. Hamsa rwnaisa Kaitorno chwng hamsa rwdi hwnwi surilaiano. Ani khajani thakhuk bukhukrok bebakno ninangjak, tamo wngkha kebo siya. Phiya o jora kesebo phano Kaitor chwngno naikhlaiwi mwrwgwi tongo. Bo chwngno bebak hamyani kate rwnai. Diyari Jisaiyani kukthwi Kaitor chwngno sao, "Ta kiridi, ang nwng bai tongo. Bwkha ta baidi, tamni hwnba ang nini Kaitor. Ang nono phan rwnai, ang nono chubanai, ang nono ani kwplai yagra yak bai khe romwi tongnai." Thakhuk bukhuk song, ang tabuk norokno jotono Kaitorni hamari yapharlai anw. Kwplaisa Kaitor, Apha, Sajla tei Phola Kwthar norokno hamari rwthung.